Hello, ripengrang. Sangsatai angni gitalgipa vlog video-na sakne rimchaksoa. Nigimin da·alni bakode anga maini gimin agana skengchim an·ching da·o golpogen. Nigimin pilsatai anga sangsatai janggi tangani cholko ma·brange dongenggiparangni gimin kantike agana skenga. Nigimin apsan skangba sakanti angni viewers-rangko namen mitchim mitela aro kusi ong·bea. Nigimin angni viewers-rang bilongen angna support ka·enga. Je gita subscriber-rang ango dongachim mo. Da·ode 770 ong·engjok mo. 770 ong·engaha. Nigimin da·o ua subscriber-rangoni bang·an views ka·enga. Nigimin sanba sanba channel-rangna bate angna diran support-ko ka·tokenga. Nigimin da·alni bako angni cholko aganani somaini bako da·alni bako agana skenga hai, an·ching da·ode joljol knana mo. Ripengrang, ia cholrangko da·alni bako na·songna agana skenga. Ian cholde mandeni janggi tanganio maikai cholrangko man·na ama aro maikai cholrangko an·ching nikgen. An·ching chanchienggipa gisikko an·ching pangnan apale a·gilsako niatna nanga. Mani a·gilsako dingtang dingtang kamrang aro dingtang dingtang apalbegipa kamrang gnang. Ua kamrangni gimin da·alni bako an·ching kantike niangna. Jean a·gilsako janggi tanganio cholrang bang·en donga. Da·alni bako an·tangde cholrangko nikenga. Indiba nambatgipa cholara aro tangka paisa donggenchim ong·ode ua cholrangko an·ching man·a gitara namen struggle ka·chengna nanga aro jotton ka·chengna gita nanga. Nigimin ia cholko da·alni bako agana sikanide, an·ching niangbo, ripengrang, anga dake calculate ka·e mesokjagenchimoba, na·songna cholko man·ani income-rangko da·alni bako agana sikenga. An·ching da·alni sasongo biljak neng·e kam ka·simsimaianichi aro government job-rangko sandichekaianichi, an·ching neng·rae janggi tangna gita man·gen indake chanchiani gnang bang·bata manderang. Beben government job-ko man·ade nama, beben uarang neng·sikime dingolgramchi ka·na gita nangja. Nikemingna ian angni da·alni bako agana sikanide, jean uncivilized dakgipa manderangna, chodan anggita dake dakgiparangna mo. Uncivilized dake dakgipa manderangna da·alni bako agana sikenga. Jeko agangenchim ong·ode, ian sasongo man·ani cholrang salantian maidakgipa chol salantio share ka·na man·gen indakgipa miksonganikosa anga an·tangde chanchia. Jean salantion ua bostuko share ka·na man·gen aro salantian angoniko manderang ra·na i·bagen, uandakgipa miksonganiko angade da·aloba chanchie donga. Uni gimin ia miksonganinan anga da·o jotton ka·enga. Indiba ua miksonganina jotton ka·genchimoba anga da·alni bako sokdona man·kujaenga. Nibo ripengrang, da·alni bako ia miksonganiko saobade neglect ka·naba donga. Nikemingna da·alni bako anga soroburo a·brichi ong·katpataimingna, a·bri manide nike bari bagan ian chung iapo. Ia dake jawarani bari baganchi re·baeming anga da·o video tariaenga. Uni gimin da·alni bako anga iako agangen. Saksa service aro saksa government job, dal·gipa officer-ni service dakgipa chol an·chingo gnang. Angni nang·ni kam ka·na tariani song·aigen. Ariko nikgitinga aro tarienga, man·a dipet uakon jotton ka·enga, uakrangkon professional dake ra·na gita am·enga. Ian mingsa mingsa dake agangen dal·e donujoaha mo. Iako sakanti saoba dake janggi tangna man·ode, namen noktangko dakna maintenance ka·na man·gen. Uni gimin da·o anga miksonganiko angni da·alni bako jotton ka·enide, salanti supply ka·na aro salanti share ka·na man·gipa bostude, skanggipa janggi gnanggiparangko an·ching tarina gita nanggen. Jean janggi gnanggipa ine agangenchim ong·ode, skanggipa do·o, wak, matchu, do·bok. Ia mingbriko an·ching maintenance ka·na man·a ong·ode, namen dakchakbena ong·chongmota. Aroba ian salanti supply ka·na man·a aro salanti share ka·na man·gipa janggi gnanggiparangoniko an·ching bang·e rakkina man·ode, namen an·chingna profit aro salanti an·chingni nokdang dakanina namen dakchakbena ong·gen. Uni gimin anga da·alni bako agan siken, jat 12 donga. Jat 12-ni gisepo na·a wak mang 12 rakkibo. Aro konade aganenga jotton ka·enga, kon struggle ka·enga, da·alni bako kon kratcha·gija da·alni bako aganatenga. Wak mang 12-ko jat 12 rakkigenchim ong·ode, wak mangsani damara da·ode, dal·e jilatgenchim ong·ode, 25000 gipamo, 25000. Chang 12-ko sakatgenchim ong·ode baita nakatia, chanate nibo lak badia ong·amo unon. Aroba ian mingsa bilsi 2 ba·gipa jean do·bok. Bilsi 2 ba·gipa jean do·bok. mangsa manggnide aramse ba·telaia. Unigimin na·a mang komsiko bima mangbonga rakkiatemingna, aro mang 30 rakkigenchim ong·ode, bimako mang 10 aro ian biparangko ba kasiko mang 40-rang rakkiatgenchim ong·ode, aramse uara, maidakana, mangsako 12,000 ba 10,000 dake aramse palna man·aiamo kasikode. Didi mangsako nake palna man·a ong·ode, mang 40-rang na·a rakkiatna man·a ong·ode, baita income nakata. Aroba ian mingsa do·o, da·ode do·oko niatdine. Do·oni dam kasijagenchim ong·oba mangsako 600 ba 500 aramse palna man·aia. Aro kasiasranggenchim ong·ode chingni area-ode, do·o kasiko, local kasiko, dakpile dam ong·ja. Indiba ia South West-rangchide bilongen dam raka. Unigimin da·ode an·chingde, do·oni damara mangsako 600 donataibomo. Mangsako 600 ong·genchimode, na·a komsiko mang 567-rang rakkiate nibo, nol rikemingna. Nide baita income nang·ona nabaenga. Saksa service ka·gona bate bata·bamo. Aro unbaksana na·a matchuko mangbongarang rakkibo nang·ni maintenance ka·na man·a gita dake. Aro uko dake dakna man·genokchim ong·ode, na·a government job ka·onin re·katbaigenmo. Adikon cholko aganatenga darangna, option-ko on·atenga. Unigimin government job ka·giparangna bate, ditan kamaini batano. Aro maidakgipa service-ko ka·eming, dita income-rangko man·gen. Aro maike uko maintain ka·gen ine chanchinaba gnang. Uko maike maintenance ka·gen ine chanchinaba gnang. Indiba angade chanchia, iakon angade nikatenga. Jensalo an·ching 50,000-rangchi na·a run ka·na man·chenga ong·ode, uachi dingtang dingtang kamrangko ka·e, na·a run ka·na gita man·aigen. Aro beben a·bachengba dongode struggle ka·, joton ka·enga, da·o anga sokgen sokjagen, joton ka·enga, manide iakon professional dake ra·engamo. Unigimin ade ikon man·genkon, man·jaokon ine chanchija, indiba man·gen. Maina anga chanchienga, anga bude pong·kuja dipet anga iako joton ka·gen, iakon anga joton ka·enga. Gipin gipinrangna bate bilongen income bang·a. Unigimin adikon da·alni bakoba anga jekon dakenga, na·songba dakemingna mande ong·genchim ong·ode, na·song nambate gadang ong·na gita man·gen. Aro ukon ta·rake aganatgen. Unigimin nang·ni janggi tanganio mikan dalenga ong·ode, ian dakgipa kamko da·alni bako na·a chikrengbo aro na·a an·tangko kratcha·nabe aroba na·a an·tangko mangmangsolba one ra·nabe. Beben ian dakgipade manderangni nang·ni nikanio chone one niknaba donga. Indiba man·ani cholde iano gipin cholrangna bate bang·en dongska. Bagan bari dakgiparang bilsini giseposa man·e dongenga. Indiba bagan bari dakgiparang bilsini gisepo man·e donga. Indiba ia sakantin continue man·na nanggnigipa chol ong·skana. Unigimin iako anga bilongen joton ka·enga. Indiba anga chance man·gen. Na·songba ia dakgipa kamrangko man·genchim ong·ode dakbo. Aro ma·gipa pagiparangni bike second hand-ko ra·e on·ana bate ua tangkachi kamaibo, aro ua tangkachi na·a joton ka·bo, unode na·ade 50,000-ni gita na·a janggi tangna man·chongmotgen. Adikon anga niatangde, 50,000-ni gita na·a janggi tangna man·gen, aro angaba an·tangba 50,000-ni gita janggi tangna gita man·gen. Jean an·tangni miksongani nisanona soka man·aha, ia miksonganiko dakode, na continue na·a uachin run ka·na gita man·anok. Neng·skamnaban dakpile nangjajokmo. Unigimin iako mitela sakantikon, bang·bijok da·alde, minit 8-rang ong·pilengjokmo. Dibongchina ian sakantina maiba dakchakani ong·genchimode, na·simangni future-o nambasanggipa chol donggijagiparangna dake anggita dake uncivilized ine agana, an·tangode uncivilized manderang gita dake janggi tanggiparangna, aro skia poragri janggi tanggiparangnasan iako aganatenga. Unigimin mamungchiba chol dongjenggiparangnasan aganatenga. Unigimin iako dakeming an·ching nokdangko rikna aro an·ching janggi tanganina tarina. Anga sakantikon mol·molna ska, unigimin kratcha·gija agananio, sanabade maiba dakchakani ong·gen, aro joton ka·bo, aro krengbo, aba krengenga, unigimin Isol sakantina batichina, aro miksonganiko an·ching chu·sokna.